link up na, dem go link you up, that kind thing. And the one wey we dey stand for road at times so, but mainly na for phone call. Dem call me for phone, tell me say, "Can you come over?" I go tell the person yes. So I say make him send transport money. Him go send and send me 20K for transport, 50K, 100K. I go chop and finish. I no go even go anywhere. Even I go dey for another man house, another man go dey call me, another one go dey call me, another one go dey call me. As time goes on, I come dey notice something for my body. I come dey notice something as I dey like this. If I tell you wetin I dey pass through, if I tell you wetin dey come out for my this thing, ah, she tell me say she dey do ashawo work o. So I have no other option than to join her with the ashawo work. So at night, we no dey sleep. We go wear clothes, comot. We go dey outside. Say that e get one eze nwanyị wey dey do all this kind thing. If you wan dey get man, him go help you. Him go link you up. You go dey, anybody wey see you, anybody wey sleep with you, go dey like to dey sleep with you all the time. At times, he go give me 200, 100, 50K, 30K, depending. Sometimes sef, I no go even tell am price. Him go tell me anything wey I want, him go give me. So him go knack me, I go go, we go stay together. Then the next day, I go come back. Kpekus come dey comot water. I come get injuries. I come get wound. Him dey smell. You can't see, if I should remove my clothes now, if you come close to me, you can't even enter me again. Even maggot dey comot for my kpekus, dey follow me talk. So this your quick quick money, you no even save anything? I no save anything. If I just do this thing, I go chop am. We go use am buy clothes, buy wig. I'm from a very poor family. So at the age of 14, I started staying with a friend because I want to, like, meet up with my age. I was in school then. I'm done with my secondary school at the age of 15. So I entered school. When I started schooling, there was no money. You know now, all these family problems, and I'm from a very poor family. Nobody there for you. So I started on my own. So when I'm about to graduate from my university, so I started staying with a friend. I'm no longer staying in a lodge. So I meet this my old time friend. I started staying with her. We stayed together. So, but her way no come pure like that. Like, every night she go dey comot, that kind thing. I go dey ask her where she dey go. She go tell me say she wan go see person, her boyfriend. I say, "Na every day you dey see your boyfriend?" So every night she go leave me comot for house. Na only me go dey for house, so like this. So I go dey ask her anytime wey she come back. Sometimes she go dey outside 3 days. She never come house. Na only me go dey. And if she come back, that kind thing, she go dey tell me say food no dey, e no carry money come back, make I bring money. So everything was so hard for me then. I couldn't even to eat. At times, na garri we dey drink. We go, no food. We go just dey chop all this rubbish food. We can't, I don't have money. I'm not working. I just graduated. Nothing, nothing. I didn't even know where to start. So e get one night, I call her, sit her down, tell her make she, like, open up, tell me, make she link me up. I know wetin she dey do. No dey tell me that kind thing. She dey go, boyfriend wey you go dey go, comot every night dey see. I come sit down. So me and her come follow talk. We come reason. She tell me say she dey do ashawo work o. So say if I fit do am, fine. I no fit. Excuse me, this ashawo work, is it the one that they called prostitute? Hook up na, dem go link you up, that kind thing. And the one wey we dey stand for road at times so, but mainly na for phone call. Dem call you, go dey comot, that kind thing. So I come say no problem, na I go follow you dey go, I go join you since I no get anything wey I dey do. Life no dey easy for me. So even to learn skill sef, I no get money to pay, do agreement, that kind thing, start dey learn work. How I go take dey chop, dey feed myself, dey transport myself to work, dey pay my house rent, all those things, everything come so. So I have no other option than to join her with the ashawo work. So at night, we no dey sleep. We go wear clothes, comot. We go dey outside. So I started newly now. So people come dey rush me, that kind thing. I go dey go work. My friend go dey there. She no go go anywhere. So she go come back. Me, I go follow my own person wey carry me go im house na, abi na hotel, anywhere wey im go carry me go. We go do am finish. Tomorrow morning, I go come back. Im go send me my money. So E come dey work for me. Me, I come dey like the thing. Na so, ah, na so this life dey easy o. Na so you go dey just dey make money just like that. At times, e go give me 200, 100, 50K, 30K, depending. Sometimes sef, I no go even tell am price. He go tell me anything wey I want, he go give me. So he go knack me, I go go, we go stay together. Then the next day, I go come back. So that my friend, my roommate now, she come dey jealous me. She come dey ask me, I dey use something, abi wetin dey sup. So I no dey understand her way again. She come dey para for me, dey squeeze face, that kind thing. If I come back, he go dey tell me, dey give me attitude. Tell me say wetin I do. She dey been dey go work before, dey carry money, dey come back. If I know the kind person wey dey carry am, wey dey follow am, that kind thing. But now wey I come join the ashawo work, everything come turn to me, come scatter. Say I be winch. So me and her come dey get problem. I tell her say I no dey use anything o. So as time goes on, we continue dey do the thing. He go call us for phone, we go go. He go do am, we go come back. So as time goes on, we no dey get, me, I no dey go get customer again. She too, she no dey get customer. We go go finish, we go come back with empty handed, nothing. We no fit buy anything chop that period. Everything come hard, even to pay our house rent. Our landlord come dey come that time, dey tell us make we pay our house rent. If we no wan pay, make we pack comot. And I don't have any other place that I will be staying if I no dey for that place where we dey stay. I can't go back to my mom. I can't go back and start staying with my mom in the village. I can't do that now. So, and I don't have any other place. I no get brother, I no get sister. Even the one wey I get sef, the cousins, if I call them, they no dey even dey answer me. Nobody dey follow me talk. So this your quick quick money, you no even save anything? I no save anything. If I just do this thing, I go chop am. We go use am buy clothes, buy wig, buy hair, that kind thing. You know now, you know wetin dey sup now. I go buy hair, buy wig, buy frontal, anyone wey come out that time. Na me go even first buy am before everybody go buy am. Any kind of hairstyle that started reigning that time, ah, na me go first do am. So everybody come dey, you know now, as hot babe now. Ah, wetin I dey use then sef na 13 Pro sef. 13 Pro I dey use. So I can't go back to the village then. Things come dey hard. So my friend, she come calm down. Na that time wey she remember say no be me be the problem or anything. So she come tell me say e get where we go go. I ask am, "Where do you want us to go?" Say that e get one Ezenwanyi wey dey do all this kind thing. If you wan dey get man, him go help you. Him go link you up. You go dey, anybody wey see you, anybody wey sleep with you, go dey like to dey sleep with you all the time. Him go dey give you money. If you bill am, him no go even complain. You go just dey get money anyhow. Money go dey just dey enter your account. Then people go dey call you for work. You go dey go every time. If you go finish, dem go give you better money. You go carry am come back. So as she tell me the thing, ha, me sef, I no even waste time. I tell am make we dey go, make we dey go. I don too suffer. Even that day sef wey we go that thing, I no even chop. Na trek we even trek go there sef. We no even get transport to go there. Even to, like, save up some money that time that I'm still making money, e no even come up to my mind or even make I use am do anything. I just dey waste waste the money, dey do this thing. So we come reach the place. Ezenwanyi come carry bead, give me bead make I wear for waist. Say me make I no remove am anytime. Him put juju inside, give me weed, give me something wey dey like small pot. Say anytime wey I wan comot, make I open the thing, put am inside my pussy. Like I go, the thing dey like blood inside, one small blood with all this, you know all this thing now wey dem dey put, those people wey dey do juju now, dem go put am inside. So him go tell us before I go comot, anytime I want to go out, I should touch the blood, put it on my pussy before I go dey comot. So any man wey sleep with me go wan sleep with me again. So na so we go there finish, carry the thing come back. The waist bead, na that place sef I even put the waist bead for my waist. You even put waist bead. Did you put the other one when you were going to see man? Which one? The one that asked you to. The waist bead go be on your waist. You can't remove it. It will be there steady. You can't remove it. You can't do any. You can't cut it. It will just be there. That one get wetin dey work. Watu. That one na like you no go get pregnant. You no fit get pregnant. That kind thing. You no fit any, like, if bad thing wan happen to you now, him go pinch you, him go give you sign, him go show you anything wey go make you say, "Okay, danger dey, make you no go that side though," or that person wan use you do something. Okay. The waist bead. So as we come come back that day, so the next day we start work. I come go outside again, we go stand. But e don tey, e don too tey when we dey stand for road because we don upgrade, we dey do hook up. That one, if you call me for phone, I go come out before things come dey hard for us again. We come start like from square one again. So we go outside, we stay outside. People come dey rush me and that my girlfriend. Dem go call me. Even I go dey for another man house, another man go dey call me, another one go dey call me, another one go dey call me. If I sleep with am finish, him go give me money, better money o. Him go still call me again. If I call am, I go dey control am. Anything wey I tell am, I go dey do am. Him go dey do anything wey I ask am make him do for me. No, I go just dey like this. Person go come call me for phone, tell me say, "Can you come over?" I go tell the person yes. So I say make him send transport money. Him go send and send me 20K for transport, 50K, 100K. I go chop am finish. I no go even go anywhere. Person go call me, I go just block am. Him go dey call me, him go try do tracking, all this thing. No go even get me. Na so I go dey chop money anyhow. Money dey enter, dey do this thing. Anything wey I want, I go get am immediately. I no dey even dey waste time. That waist bead come dey work for me. Anything, like, anything wey I want, na so him go just dey come easy. So the waist bead dey help you when you meet man, you and am sleep finish. This thing dey help. Yes, him go pay me. The man go like call me again. The man go like call me again. Him go send me money, send me transport money. I go still chop am on top. Him go still send me another one. So that waist bead is really, like, e dey work for me o that time. Na only the waist bead, you get wey you mention say you dey put for there. Yes, na I dey put something wey dem put for something wey dey small, calabash, that kind of a thing. So na when you wan go meet those men, na when you want to go and meet those men, na you dey. Yes, I go. That when waist bead dey always dey for my waist. Na when I wan go meet man, I go touch that calabash blood. I go put am for my kpekus. Okay. Carry am dey go. Na so him go be. Anything wey I want, him go dey come so quick, easily. Wow. So as time goes on, I come dey notice something for my body. I come dey notice something as I dey like this. If I tell you wetin I dey pass through, if I tell you wetin dey come out for my this thing, ah. So my kpekus come dey comot water. I come get injuries. I come get wound. Him dey smell. You can't see if I should remove my clothes now. If you come close to me, you can't even enter me again. I can't have sex. It's been long I had sex since then. My kpekus dey comot water. Like, e dey like, e rotty. Make I just talk am. E rotty. Even maggot dey comot for my kpekus. Maggot dey comot for my kpekus. So now, since then, I don go pastor place. Na that thing wey make me stop this hook up, ashawo, all this thing wey I dey do. Na that thing wey happen make me I come stop everything wey I dey do wey concern doing ashawo, hook up, linking, all those things. I no dey do am again. So I come dey go hospital, dey treat am. E no even dey as if dem dey do anything. E get hospital wey I never go for this life. I come spend even all those money wey I gather for that hook up, e don finish. I come still dey beg people make dem give me money because I can't sleep with anybody again. My this thing no dey, no, you can't even come close to me. Talk more of having sex with me. So I dey collect people, I dey collect money from people, dey beg them, some people go dash me money, I go use am go hospital finish, dem go do this lab, they give me drug, everything, they don do everything. E still no wan, like, e dey even dey get worse sef. Na so e go dey treat am, e go dey enter to another thing, e go dey go. Okay, I come meet one of my friend come tell me say e get one pastor wey dey strong, make I go, make him pray for me. Him go help too. I come go church, him pray for me. Nothing dey work, like, nothing dey work since then. Na so I so stop the ashawo work wey I dey do and everything. So I'm here, like, I just want to, like, advise some girls, all these girls wey their body still dey hot, dey do this thing, make dem no do anything wey be ashawo or hook up, anything wey concern, like, you go go collect money, do this thing. Even that, so everything come be like say e dey turn back to me. E dey return back to me, all the bad bad things wey I don do. Even the woman sef, that is the one wey we go meet. We come go back there again for the solution, for her to help me so I can regain myself again. He talk say she said that she can't do anything. She can't do anything, and if I should, like, remove that waist bead, that I will die. Hey. And na so e go be for my waist. Like, na so I go carry am. So right now you're still on the waist bead? I'm still on it. But the blood thing, I no dey use am again. That one wey him put for that calabash thing, I no dey use am again. So I can't, I've been running up and down. I even ask her, I beg her, tell her make she tell me wetin I go do. Make I remove, I comot the waist bead. She no gree. Say na so im go be, or else I will die. So I'm still on with the waist bead. The blood thing, I tell am say my dey comot water, im dey smell. Im say she cannot do anything. That she can't do anything for me. I should go and sort myself out. Na so im be o since then, like, my life. So, hey, so my fellow girls out there, please, I want to use this opportunity to advise you guys out there wey dey think say na quick money be the main thing, no be the koko o. Even me wey do all those things, I no even save up anything. Na so I go dey buy buy cloth up and down. Make una no do anything wey concern hook up. Anything wey dem dey talk say na hook up, dem go tell you say make you come out or think of meeting anybody. No even do am. This life no dey as we think am. It's not really like, it's not that easy. Anything wey dey come so easy dey get repercussion at last. Like, you face the consequence of anything you did in this life. So we need to be careful. I'm advising, like, all my fellow girls out there. You guys should be very, very careful on how you live your life. No do anything because say you know you need money. Anything wey dem ask you do, you go just do am because say you need money. Everything no be money, money, money. Now I don chop money, chop life, do everything. Okay, what's my gain?